w najgłębszych zakamarkach oceanu istnieje świat pełen tajemnic, piękna i cudaków wszelkiej maści. Pardonsik. Oj, rybko. Monolith Films przedstawia. Cześć, jestem Dudi, a to nasza kolonia. Od twórców, którzy maczali płetwy w Madagaskarze. Fajna, ale trochę kiszka, że nie wolno wypływać gdzieś dalej. Co to? Na moje oko to forma ludzka jest. Ryba, a lotny jak orzeł. I bajek Angry Birds. To jest morze możliwości. Mam dreszcze. Jesteśmy uwięzieni! Uwolnimy was! Znajdź Natana! Szukaj go w mieście człowieka! Jasne! Szukamy ludzkiej metropolii. Oświecisz nam? Ty, rybeńku, mógłbyś mi być światełkiem. Boję się angażować. Gul-gul, ja tonę. Zasady zła i wydłużej, staj do drzwi. Światu wiera swoje drzwi, więc naprzód śmiało idź. Nieważny wiek, dopóki młode serce masz, na powagę przyjdzie czas, więc poczuj życia smak. A państwo to się chyba zapodziało. Bawcie mnie albo zrobię z was sewicze. Sewicze? Zamarynują cię w soku z limonki i podadzą na przystawkę. Ochytstwo, ale jak wiadomo, rybka lubi pływać. Cała naprzód, Dudi. Poznajcie naszą Ferrajmę. Hej! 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 Zaciął się. Walczyliśmy z Anglikami o udział w Mistrzostwach Świata. Trener Górski powołał mnie do reprezentacji. Zawziąłem się i byłem dobry. Panasz, proszę państwa! Wspaniale! Kochali nas ludzie w całej Polsce. Byliśmy wtedy królami życia. Trener potrzebował tylko jednego napastnika. Co jak nie wygramy? Gdzie ch**enek? A nas było dwóch. I była jeszcze Marlena. Nawet cytków nie mam. Której obaj kochaliśmy się od dziecka. Widzisz, Jasiu, mnie wybrał. Ci, którzy kochają, latami nie mogą tego powiedzieć. Mówią, że miłość nie jest w życiu najważniejsza. To nieprawda. Nie będę grał w mistrzostwach. Co? Nie będziesz. Ja całe życie gram w piłkę, co ja będę robił? Tylko nie krzywdź innych, Janek. Pucharu, zdobywców pucharu, szalejemy ze szczęścia. Komu żeś kibicował? A ty? Paris, please, open up! I can't do that without him. He's actually lost his... You sure about this, Captain? How do you mean?
We don't know what the fuck's out there. Świat przedstawia. Co to za dziubasek? Teraz nawet żaby będą się z nas nabijać. Ale... I niech nie mówi do mnie tato. Tatuś! Poznajcie Rico. Co to za dziobak? Ptaka z małym dziobem. Odlot, panowie, bo nam tu tyłki zamrozi. Ale z wielkimi marzeniami. Lecimy do Afryki! I jednym małym problemem. Jesteś wróblem! Masz za mały zasięg! Ale mnie wkręciłeś, tato! Tato! Czekajcie! Jeszcze jeden bocik został! Ale od czego są kumple? Jestem Olga, a to mój najlepszy ziom. Strasznie dużo gada. Miło mi was poznać. Te sowy to mają nierówno podgrzewką. Podgrzewką? My? Przecież to Rico wierzy, że jest bocianem. Ty naprawdę chcesz nim być. A ja na to? Czas pokazać tym żabojadom, na co cię stać. Ja cię wrubę, ten wróbel ciśnie do Afryki. Jeszcze z wysiłku popuści w gacie. Świetnie! Sfilmujemy to! Szukam stada bocianów! Tej wiosny... Się macie, ptaszynki! Zoe! Mam lęk wysokości! Paczka odleciałych przyjaciół. No chodź, przytul się, mały. Udowodnij, że kiedy masz marzenia, rozmiar nie ma znaczenia. Lecimy w stronę słońca! Zakład o sześć śledzi, że papuch zaliczy dzwon! Ale odlot! Niezła stylowa. Jedziesz, wróbel! Rico, jak na wróbla, to całkiem fajny z ciebie bocian! Rico, prawie bocian. Mały dziób, wielkie marzenia. Lubię to! Hope you're ready. It'll be here any minute. Is that a rifle? You don't know what a rifle looks like? It's just swords were your thing and guns were mine. But I guess we're both doing guns now. I just didn't know that. Well, that's intense. I see it within you. Fear. Jealousy. Betrayal. It is our duty to cleanse the universe of this weakness. You know, they told me you people were conceited douchebags. But that isn't true at all. Dude. I'm using my wrong eye. Groot, put your seatbelt on! So we're saving the galaxy again? Yep. We're really gonna be able to jack up our prices for two-time Galaxy Savers. Yes! Die, spaceship! Hi! Sometimes, the thing you're searching for your whole life, it's right there by your side all along. You're right. All you do is yell at each other. You're not friends. No, we're family. Musa, maybe her.
these years, I've found you. And who the hell are you? I'm your dad, Peter.